Guillermo Millepas, bonzour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Touzour, mo koumans lemision la par demande kouma ou'nn tom dan sa chaudron la. Premierman, depi mo zanfan, mo'nn abitie ekout inpe lapolitik, konpran inpe lapolitik. E mo ti abit a Ward 4 alepok. E deza an 1982, e mo ti et anporte par lavag alepok, a laz de 9 an. E mo osi enn artis, e la kot mo arive dan sa vag la, mo arive fredonn mo premie melodi dan mo lavi. Etan done ki mo enn oter-konpoziter, me mo demar mo premie sante atraver enn morso politik ki dir, a la suite de la victoire de 60-0 MMM PSM an 1982, mo dir, gramatin mo leve, tanto mo al dormi, lepep Moris kriye, nou ape gagne. Sete vreman enn lazwa, mo ti ena 9 an, pa konpran nanye dan politik, parski avan sa, an 1976, e mo ti ena 3 an. Donk, pa ti kone ki'nn pase. Me se apartir de 1982 ki mo'nn koumans swiv lapolitik. E zis apre sa evennman de 60-0, ki nou dir enn sel lepep, enn sel nasion, finn ena enn gran dezilizion, parski tou dimoun kone apre 9 mwa finn ena enn kasir. Donk, lapolitik inn kontigne, e 83, 87, 91, 95, 2000, 2005, 2010, 2014 e 2019. E mwa, pou lapremier fwa, mo'nn port mwa kandida an 2010 kouma endepandan dan la sirkonskripsion nimero 1, parski se enn landrwa ki mo kone, ki mo'nn viv. Mo aret ou. Ou'nn port kandida nimero endepandan, ou ti ena banier, la banier du Ralliement pour citoyen, pour la patrie. Ou ti sou la banier du RCP. Donk, ou pa osi endepandan ki sa. Non, an 2010, mo ti endepandan. A se moman la, mo'nn demar sel. Donk, mo pa ti ena okenn parti, me mo ti anvi demare, gete kouma sa ete lor terin, e konn inpe lasitiasion de bann dimoun, et cetera. Me mo ti ena enn vizion deza an 2010 antan ki endepandan. E vwala, an 2019, mo retrouv mwa avek le Ralliement Citoyen pour la Patrie, enn parti ki finn dayer prezant so, li mem premie prezant le program, so program politik, e pou kanpagn elektoral. E mo'nn ader a sa vizion la e mo krwar dan sa filozofi patriotik la. Vwala kifer mo o Ralliement Citoyen pour la Patrie. Ou'nn dir ki ou'nn swiv lapolitik, 2010 ou kandida endepandan, 2019 ou kandida dan enn parti. Ki'nn fer ou fer sa swa la? Se enn program, se enn filozofi, oubien ou ti bizin rant dan enn parti, pa kapav res endepandan kan fer politik? Normalman, dapre latradision mem a Lil Moris, dapre les mœurs mauriciennes, normalman, li difisil pou enn endepandan resi fer tann so lavwa, et eli. E donk, mo bizin retrouv mwa dan enn parti bien striktire. E la osi, mo bizin trouv mwa an akor avek mo konviksion. Mo enn patriot de konviksion. Donk, le RCP, li mars de per avek mo filozofi. Vwala poukwa le Ralliement Citoyen pour la Patrie, se enn parti ki inspir mwa pou mo kapav fer kiksoz pou lasosiete a Moris. Me kan ou dan enn parti, Guiliano, kan ou finn, ou existe depi preske mintnan 10 an, preske, mo pe dir preske, kapav enn tigit, petet 7 an, 8 an, ou ena zis kat kandida. Ase difisil, ou explik mwa, enn swa ase difisil, ou ti kapav dan enn big team. Pa kone mwa, petet dan Beau Bassin, ou ti kapav avek le Reform Party, ou ti kapav avek Lalians Lespwar. Mo krwar Lalians Lespwar ki'nn akeyir a bra ouver ou ansien prezidan, Alexandre Babes Pugnet, du RCP. Kifer bann dan kote, ou'nn anvi, kouma dir, se enn tipti lekip, kouma dir, ou'nn anvi, dan football angle, travay bann tipti lekip anba, apre mont dan gro, gran kategori. Anfet, personn pa ne gran. Tou koumans peti. E ena boukou bann parti a Moris, e sakenn pe fight dan zot fason e dan sertin anje. E nou pa la pou zet lapier. Me seki arive, le RCP, se enn parti ki existe depi 2012. E so filozofi, kouma mo'nn dir, li inspir mwa. E mintnan, il y a osi, kouma mo dir taler la, koumsi tradision, abitie, Morisien abitie dan sertenn mœurs. Donk, nou finn deza fini et formate d'une certaine façon, kouma les choses étaient. Mintnan, en si peu de temps, il est un peu difficile pour nous rassembler autant de personnes pour être candidat pour une élection. E piske eleksion vinn ase vit, nou pri de kour, e mem si nou pa'nn resi prezant 60 kandida ou 62 kandida, li pa enn dram. Seki ti pli inportan, seki nou finn et porter de sa mesaz, de sa program, de sa filozofi du RCP. Mintnan, pou konpare aux-autres, par exanp, mo pe dir sa kom enn exanp, ena mem bann depite sortan de bann parti ki deza existe, zot mem zot pa'nn kapav prezant 60 kandida, finn ena zis de kandida, par exanp. Sa se zis enn ilistrasion pou montre, se pa 60 kandida ki fer eleksion. Me se les mœurs mauriciennes, kouma dir, ki zot swazir enn lekip kot ena 60 kandida. Non, nou ti a voudre ena 60 kandida ou 62 kandida plito. Wi, ou dir enn zafer tre inportan. Padma inn koze, Parvis, mo dir li, nou ti dan lane elektoral. Depi enn an, ena parti ti pe prepar sa eleksion la. Nou kone, ver le mwa apre inaugirasion, lansman, premie vwayaz inaugiral de Metro Express ki pas akote ou, pa tro, tro lwin, ki zafer la pou large. Kouma le RCP kapav dir mwa, mintnan, on a été pris de court, leleksion vinn vit? Parski zot panse pe al mars 2020, zot panse ver le 21 desam. Kifer le RCP an partikilie finn sirpri par ladat? Non, c'est pas seulement le RCP, c'est l'ensemble de la population, parce que le temps de la campagne a été vraiment, le délai était très court. C'est ça que mo anvi dir. Tou lekip parey la. Oui, oui, c'est ça. Tout le monde concerné. Bien sûr, c'est stratégique pour le gouvernement ki ti an plas, mais pour les autres, c'est pas comme ça, parce que nou bizin enn gran preparasion pou enn ekip pou resi prezant le maximum de candidats. Maintenant, la philosophie du RCP, c'est pas pour le moment, parce que nou gagn drwa reve, nou krwar ki dan seki nou pe fer, mais le plus important, c'est ça, et non pas se présenter avec plusieurs au niveau de la quantité, alors que la qualité n'est pas là. Kan mo ekout le parkour, pa, zot sorti zot program avan tou bann, sa trwa gran parti la, nou kapav dir trwa gran lalians la. Bann la inn sorti a enn semenn de lezislativ, nou gagn inpe bann program, zot sorti an avans, zot met le mezir, le mezir, le mezir, Padma inn koz ar mwa, mo redir li, Parvis inn koz ar mwa, me la, zot pa prepar lekip. Zot ena stratezi, zot ena board, zot ena stad football, me zot pena zwer. Kouma se fet-il ki RCP pa'nn resi, selon ou, prepar li, zot fini prepar le dokiman le pli inportan. Setadir, zot met enn program devan lepiblik, kan bizin vote, ena kat dimoun eparpiye dan Moris. Li pena enn lozik. Bon. La logique électorale n'est pas là. Soyons francs, il y a l'implication de l'argent, et plis ki enn parti, enn group, li ena le financement, le plus gros financement, li pli an mezir pou li kapav fer so promosion, pou li kapav atir, fer enn kanpagn de sansibilizasion, pou dimoun kapav konn li inpe plis, konn le parti inpe plis. Donk, le RCP a été visible, ti vizib, me selman, e koumsi sa pran letan, e sirtou, kouma mo dir, ena sertenn kiksoz ki ankre dan le mindset des gens à l'île Maurice, ce qui fait que nou konn plito bann parti tradisionel e osi bann parti tou dernierman. Le RCP pankor arive fer so emerzans koumsi koni à une grande échelle, mais le but, c'est que petit à petit, l'oiseau fait son nid, ça va venir, certainement. 7 an inn pase. Pou mwa, le RCP pe fer so deziem eleksion zeneral, kouma apel li dan Moris. 2014, zot ti ena de trwa kandida dan Port-Louis. 2019, ankor enn fwa, zot ena kandida dan Port-Louis. 7 an, gagn letan, li fini pare la, zanfan. Se enn zanfan 7 an, li fini ariv dan first, second, la, li fini dan lakour lekol la. E si bann ti parti, parey kouma, sirtou zot ena enn partikilarite, nou bizin dir le RCP ena enn partikilarite. Eski sa, lefet det premierman enn peti parti ki zot pa resi tenir larout, Parski zot tre absan de media. De media, mo kapav dir parfwa, Parvez ekrir enn papie, li al dan L'Express, Padma pe ekrir enn papie, me konferans de pres, bann zafer ki bann Morisien kontan trouv zot dan televizion, me zot konpletman absan. Se petet vre, me sa ve pa dir ke apartir mintnan ki lesoz pou parey. Donk, nou pe travay a long term pou ki nou program resi rant dan zorey e boukou dimoun et konsian ki nou pe anvi pou la sosiete morisienn, pou la Repiblik dan son ansam, parski le bi ladan, se ki nou kontan nou pei. Antan ki patriot, nou santi nou anvi aport nou kontribision, anvi met enn lord, parski Lil Moris nou dir seki nou le, avek nou diferans de plizier konpozant de la sosiete, me nou ena enn rises kanmem, e nou ena enn listwar ki nou pa kapav neglize. Donk, le RCP anvi aport kelke soz. Si o resan zane nou pa'nn resi fer li, sa pa ve dir ki nou pa pou resi fer li a lavenir. Mo anvi poz lakestion, eski bizin sanz sa direksion ki mo ena linpresion ki se trouv pa dan Moris? Me la, ou prezidant, li pa Moris, pandan enn period eleksion, li pa Moris. Eski la direksion parizienn, mo pe dir la direksion a Paris, avek, bizin sanze, bizin enn direksion di RCP lokal? Sorry, mo poz ou lakestion. Ou enn kandida de se parti la. Eski bizin ena enn dimoun ki dan Moris pou le RCP, pou kapav, kouma dir, mayonez la pran? E nou travay an paralel avek le group ki deza an Frans. Se bann patriot angaze, mem zot lwin dan zot pei, zot kontan e zot anvi fer kiksoz pou le pei. E mem zot lwin, sa ve pa dir ki kan enn dimoun li lwin, li pa kapav fer kiksoz pou so pei. Donk, se bann patriot ki anvi fer kiksoz, me mintnan, mem si zot lexteryer, ena bann dimoun isi, e dayer mo la, ansam avek bann lezot, enn dizenn aktielman la Moris, e nou kapav inpe koumsi tigit pou le moman, me nou travay an kolaborasion avek seki an Frans, bann Morisien ki vreman, kouma mo pe dir, zot ena enn gran latasman a zot pei e zot vreman konserne seki pe pase. Donk, pe inport ladistans, zot demer touzour bann sitwayin de Lil Moris, e selman, seki pe arive aktielman, nou pran desizion pou ki nou pou enn tipe pli aktif lor le terin de mintnan. Donk, la ou pe donn mwa enn scoop, savedir ki le RCP, li pou pli aktif sur le terrain, savedir nou ena kelke eseans ki pe vini la. Petet nou pa pou dir li vilazwaz, me minisipal, kapav trouv inpe de trwa kandida dan bann ward pou minisipal an 2020? Normalman, se enn proze ki interesan. E kouma mo dir, fode nou al ver lapopilasion, fode nou fer antann nou vizion. E di moman ki nou trouve ke le mesaz inn tre bien pase, bon, pe inport, nou, nou pou kontigne fer nou travay. E donk, nou pou prezan, maximum posib. Ou pa'nn resi, mo anvi poz enn takinnman, enn tigit ki la, ou pa'nn resi gagn 60, kouma ou pa tir 120 ou 126? Non, mo pe redir la, nou pa swafe pou gagn le nonb, nou pa interese ek le pouvwar, ek ladominasion, nou interese pou et o servis, pou aport kontribision pou le pei. Me le problem, se ke boukou de personn atann ki, kan nou gagn pouvwar, kan nou rant dan pouvwar, lerla ki nou kapav fer kiksoz. Li pa neseserman vre, parski enn kikenn, li kapav dan lopozision, li kapav enn sinp individi, me li kapav voice out, li kapav donn bann kiksoz ki vreman interesan pou lasosiete. Kifer ou'nn swazir nimero 1? La, nou dan Beau Bassin, dan enn landrwa ki mo konn tre bien. Mo'nn al kolez La Confiance isi pandan de long zane. Akote ou, ena lekol, lekol kot mo mama inn travay pandan de long zane. Kifer ou'nn al dan nimero 1? Kifer ou pa ti kapav res dan nimero 20? Mo pli koni e mo'nn viv pli boukou letan dan mo lavi dan nimero 1. Dayer, mo bann premie zour inn koumanse dan nimero 1. Donk, mo vreman ena enn atasman pou nimero 1. Me kanmem, o nivo Beau Bassin osi, mo ase aktif e kot bizin mwa, mo la. Me, kouma dir, o nivo angazman, depar mo enn artis osi, e boukou mo bann sante ki mo fer, li baze enn tipe lor listwar ki mo'nn veki. dan larezion de Port-Louis Ouest, Grand Rivière Nord-Ouest. Taler ou demann, ou ti kandida 2010, e 2010, 2019, lakanpagn ti fer parey oubien boukou zafer inn sanze an mwin de 10 an? Bon, finn ena boukou sanzman par rapor a sirtou le finansman, larzan, tousa. Bon, avek de resan skandal, e le piblik vinn enn tipe pli konsian e enn tipe ki pase exakteman pou le finansman de parti politik. E pou mwa, li vreman zenan, e tousala relie a bann kestion presedan ki ou'nn dir mwa, parski, premierman, linplikasion de larzan, li fer boukou dezord. Mo, parski mo mem, mo'nn trouv sa personelman, e mo'nn viv li avek bann parti tradisionel, e enn tipe enn dominasion, enn pe domine, kouma nou dir, ke se swa lezafis, ke se swa bann zafer baz, tousala. Mo panse li'nn demode sa bann zafer la. Pou mwa, personelman, mo pa pou sa bann zafer la, parski lontan, petet, li ti ena enn linpak, me zordi, sa zafer baz la, li vinn plito, kouma dir, enn fason, li depas folklorik. Me ou bizin dakor avek mwa, Kiliano, ke lefe ki enn dimoun trouv enn baz, li kone ki parti inplante dan ki landrwa dan enn sirkonskripsion. Mem lor enn ronpwin, ou fini get inpe bann kouler ki ena ki pe domine, fini kone kisannla ki ti dan nimero 1, bon, ti ena le, kouma dir, ti pe santi sa. Bon. Sa DN la, mo dir, sa DN la, ti pe santi li. Mwa, mo'nn trouv li. Wi, wi, wi. Li koumsa, parski ziska ler, li ankor ena so linpak, sa zafer la, e se sa ki mo pe dir, e nivo baz, parski, normalman, li ti abitie trwa blok, me la, li vinn de blok, seki fer ki ti inpe indesi, e pou seki pou arive. Kwaki mo ti, pou mwa, personelman, mo ti konsian ki sa pou sorti premie, e donk, li'nn konfirme, e parski li merite, me ena bann kestion a poze kanmem, kouma lakanpagn finn deroule e... Ki kestion pe poze? Ki kestion Kiliano pe poze? Kouma lakanpagn pase? Bon, mwa, personelman, mo pa telman satisfe, parski mwa, mo pe dir, bann gro blok, koumsi koze, zot inn pran tout laplas. Bon, mem mo ti ena mo bann lafis, par exanp, parski ena bann inplikasion ladan. Nou pa bann dimoun ki nou et finanse par bann antrepriz ki pou, kouma dir, ena enn, zot ase pros ek sa bann parti la, pou ki pli devan zot pou kapav rekiper zot linvestisman. Nou, nou, SVP, nou mem, nou bann manm, nou, avek nou prop kontribision ki nou'nn fer nou kanpagn, e mintnan, li pa korek ki letan nou fini met nou lafis, e nou les laplas lezot, ki bann lezot vini, e vinn kol lor nou lafis. Mo trouv sa enn mank de sivism. Pe inport bann la gagne, pa gagne, eli, pa eli, fransman, enn dezord total, pena le respe, pena ladisiplinn, be sa pe kontigne koumsa mem. Donk, pou mwa, lakanpagn, li pe vinn plito malsenn plito. Ankor 76, mwa ki swiv eleksion depi 76, ti toultan parey. Kol lafis lor lafis, kan gramatin ou pe pase, ou fer enn zoli travay lor enn pano, e ladernye matin ler ou pase, se enn lot. Se enn fason parey kouma bann zanimo, zot mark zot teritwar. Wi, be, sipozeman nou ena enn minister ledikasion, sipozeman nou pe dir, ledikasion tersier, donk, li gratis. Me eski sa rant dan ledikasion oubien kandida oubien campaign manager dir, "Eh, bon, mo pase, mo pe trouv tro boukou, kouma dir, inpe pa nou kouler dan landrwa. Ale, plakarde partou." Zisteman, parski nou pe anbet noumem. Nou pe koz ledikasion, li form parti de, integran dan enn proze, dan enn gouvernman, de ninport ki parti politik. Or, lexanp e vreman lwin de ledikasion, se exakteman le kontrer. E nou bizin dekriye sa, nou pa kapav res trankil, be, koumsi pa vo lapenn, koumsi nou pa existe, se zis zot ki existe. Li pa korek dan sa fason la. Be, eski sa kod de kondwit ke le komiser elektoral inn donn zot kan inn anrezistre le parti, kan zot vinn kandida, mo touzour sorti avek bann gro lanvlop, kan zot fini pey zot 1500 roupi, tousala, eski ladan koz sa, setadir ou pena drwa plakard ou lafis lor lafis enn parti inpe mwin favorize ki ou? Li pa elabor sa kantite la, hein, me li donn enn sertenn lign de kondwit, me li pa rant an profonder dan sa zafer la. Me mwa, mo pe dir ke inn ariv ler, nou pe rant dan 2020, pou ki le soz sanze, e ki nou pe dir lapolitik, lapolitik se kwa? Lapolitik, se pa ladominasion, se pa lepouvwar. Lapolitik, se le devlopman, se lakontribision ki nou kapav aporte pou, o nivo infrastriktir, o nivo lapopilasion, e vwala, nou koz travay, nou koz bann pilie ekonomik, se sa lapolitik. Lapolitik, se pa pou met, kouma nou dir, nou abitie dir li, se pa mwa ki'nn invant sa, me bann pie banann pou ale, pou vinn eli, ouswa bann non ki deza ena, bann fem, kouma dir, e nou pe pran sa kom enn reper pou ki, e koumsidire li karismatik, li rant dan zorey dimoun, e donk li pli fasil. Me bann dimoun kontan sa, ou bizin dakor avek mwa. Bann elekter santi zot konfian kan zot ena bann dimoun ki ena enn sertin non. Ou dir ou gagn gagnan dan nimero 1, le fils de James Bertie David, li'nn sort premie. Felisitasion a li, me li'nn surf inpe lor le nom de so fami. Joanna Bérenger, ki li osi inn sorti, mo krwar, tet de lis dan nimero 16, li'nn swiv inpe so papa. Ena Steven Obeegadoo, ena boukou dimoun ki, parski zot ena enn baz elektoral, se labaz elektoral, se pa ou non. Be, li vinn inpe lor, kouma mo pe dir, e le mindset, seki nou'nn aksepte boukou kiksoz, e tousala finn okazione par bann parti tradisionel. Parski se zot ki finn perpetie sa filozofi la, sa fason de fer la, e donk, li vinn otomatik. Donk, pandan 51 an dindepandans, e nou trouv, kouma dir, le va-et-vient de bann patronim. Donk, nou bizin poz nou lakestion, kot, eski li ekitab? Eski lepei, li konsern tou lapopilasion, ouswa li rezerve a enn sertin klik? Se sa ki, mo, se rien à voir kont, koumsi, le mérite d'une personne. Mo konn Joanna personelman, li tre devoue, e dayer nou deza zwenn dan parlman, nou deza konverse, mo ti koz lor Agalega avek li. Mo kontan pou li, tre kontan, e li bon. E David osi parey, Fabrice David est un ami, e li merite, fransman, se bann dimoun ki vreman, pou la nouvel, pou le fitir zenerasion, se vreman interesan, hein. Mo pa pe pran ros, mo pe zet lapier lor tou parti tradisionel. Non, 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 non. Parski ena bann verite ki nou bizin rekonet ki enn dimoun, pe inport so patronim, li kapav evre pou lanasion morisienn, aport so kontribision, e sa, mo krwar, personelman, zot pou kapav deliver the goods, kapav plis mem ki outstanding petet, hein. Sirtou Fabrice, o nimero 1. Mo tre konfian ki li pou fer tre bien. Kom enn manm de lopozision? Li kapav enn manm de lopozision, me mo konn li personelman, genuinely, mo kone ki li pou vreman aport so kontribision, se pa kelkin koumsi a neglize. Vreman, li pou outstanding. Donk sa, ou pou kom Pernot, savedir ou pou glis inpe kestion, dir li, be, koz inpe sa bann size la, parski ena drwa kat kestion dan sak bann seans parlmanter kot kapav poz kestion. Biensir, e ena bann zafer ki mo pou trouve mo kapav partaz avek li. Dayer, nou deza koz sertin koze. Donk, li pa pou enn problem, nou kapav partaz sertin kiksoz ki pou lavansman des habitants du numéro 1. Vwala. Kom? E kom ladrog, par exanp, ena, parski mo konn le problem de ladrog o nimero 1 depi mo zanfan. E donk, il est vrai ki bann non de bann ladrog la finn sanze, e atraver bann evolision, me mo kapav dir ki lazenes est ciblée, est attaquée, e donk, boukou fami soufer de sa fleo la dan nimero 1. Donk, avek volonte politik, nou pou kapav eradike. Mo pe dir bien eradike, pa... Eradike difisil la, ou pa... Non, ekout. Ou dir mwa dan tou sa landrwa ki ena ladrog dan nimero 1, ou pa eradike sa. Mo pa pe koz nimero 1. Parski nou kone kan nou sot enn latet dan enn landrwa, latet la, li resorti preske dan le vwazinaz. Donk, se difisil. Ena enn zafer ki apel lapwisans de lintansion. E mem enn kiksoz ki li pa finn existe, pa ve dir ki li pa pou existe. Mo panse ki Moris kapav pran enn nouvo depar, e sa zafer ladrog la, nou bizin onet anver noumem, kot li finn rant partou. E mo fek lir sa taler la mem la, enn kikenn, mo pa pou dir kisannla, me enn fonksioner, bien dan le lie kot li travay mem, e li sipoze enn lexanp, limem li finn et arete. Sa se enn lie travay pou montre ou ke, kouma ti pe dir taler la, ledikasion, tou e relie. Nou pe dir sa koumsa, me nou fer exakteman lekontrer. E se enn problem ki ena Moris. Nou pe dir sa koumsa, me nou pa viv li. Donk, mwa, mo pe dir, avek le soutien de bann dimoun ki responsab, ki onorab, mo panse pou kapav fer travay la. Parski ladrog, se enn zafer negatif. Li pe detrir lavi dimoun, li pe afekte fami dimoun, dimoun pe perdi travay e ena mem bann fwaye finn ena bann dram. E sa zafer la, nou pa kapav. Kan ou pe dir bann dram, savedir bann zanfan pe kokin dan lakaz, touye akoz pa'nn donn zot larzan pou aste sa bann prodwi la. Lasosiete e temwin de sa bann zafer la. Donk, li pa nouvo, li pa enn zafer ki mo pe invante. Donk, me nou pa kapav pran li kom etan banal. Se sa ki mo pe dir. Sa eleksion la, nou trouve ena boukou dimoun, dan nimero 1, 520 dimoun, selon le komiser elektoral, pa'nn resi vote parski zot pa'nn anrezistre. Akote kot nou, trwa, kat, ena bann de biltin vot ki'nn retrouve andeor de seki zot ti bizin ete, savedir dan SMF, apre counting. Ou'nn partisipe lasemenn dernier dan enn rasanbleman a Zone Art. Ki'nn pous ou rezwenn, parski ou pa'nn dir RCP, ou'nn dir enpe sur le point personnel, sa platform la? Non, kan mo'nn koze taler la, mo'nn prezant mwa ki mo ete e mo'nn rezwenn le RCP. Me kan mo ti al lor le platform, se antan ke vis-prezidan du RCP ki mo finn ale, mo finn rezwenn parski ena boukou bann kestion ki nou poz nou. E sa zafer la, li dan latet boukou dimoun. Me mintnan, si nou ena sertenn kestion a poze e nou res kot nou, be, pa pou ena nanye. Me par kont, kan nou, kouma nou dir, linion fer lafors, nou ena plizier vwa, finn ena enn apel a plizier parti politik zwenn e osi bann sitwayin ki santi zot konserne, perplex ek sa ki'nn arive la. Mo ti ena linpresion, mo ti ena de kan, hein. E si, kapav mo pe tronp mwa. Ena enpe, kouma dir, enpe politik, avek ena enn tipe le sitwayin, e si ou panse lakominikasion, inn gagn lakominikasion la? Non, dan sa forum la. Pa ti ena okenn diverzans. Nou'nn vini antan ke reprezantan nou parti, me le pli inportan, se laksion sitwayenn. Parski le pei, sa konsern le pei. Donk, nou met nou filozofi, nou diferans enn kote, nou finn rasanble kom de patriot, kom de sitwayin. Rien à voir avec le parti politique, me etan done ki nou enn parti politik, inn fer apel avek nou parski se bann parti politik ki, kouma dir, et bann port-parol, port-vwa de lapopilasion. Se pou sa ke inn finn enn apel, nou'nn reponn prezan. A enn grann mazorite, ti ena preske tou ti preske kandida, apar ti ena enn lecturer, wi, ki donn enpe, ti koz enpe lakonstitision, ki'nn fer so buzz, mo bizin dir, li bien met lepwin sir li, me apar li, mo trouv tou bann kandida, tou dimoun ti ni pran par dan sa eleksion du 7 novanm 2019 la. Wi, se pa koumsi nou al laba kom, kouma mo bizin dir li, e mo pa santi mwa alez avek sa, me mo pou dir li kanmem. Kouma taler la mo ti pe dir Jean-Claude, se ke ena enn edikasion a fer. Mintnan, tou kiksoz, tou ameliorasion, tou progre, li baz osi sir lareform. Mem o nivo zournalistik osi, mo panse, ena kiksoz a revwar, ena bann reform. Nou pa kapav tret dimoun de kandida bati, par exanp. Enn dimoun finn ena lekouraz pou nou prezant li dan enn eleksion, antan ki enn sitwayin, li pe anvi al defann bann valer imenn, al defann bann program pou lasosiete. E biensir, dan eleksion, enn dimoun, li pa bizin, ena zis trwa gagnan normalman, pa kont best loser. E lezekri dir koumsa, le kandida bati. Kifer mo pe dir sa? Parski li pa korek. Nou mete, mo bann konfrer, mwa mem, nou ekrir le kandida non eli, se sa. Se petet, se Se petet de sa. Non, mwa, mo panse ke ena reform a fer o nivo mem le langaz, parski li vinn osi par le respe. Mintnan, kifer mo pe reponn sa koumsa, parski mo gagn linpresion ki lakestion, koumadir se bann dimoun ki'nn perdi, bann kandida bati, ki'nn fer enn linite. Non, se pa sa. Rien à voir avek kandida bati. Nou finn vini antan ke sitwayin. Me selman, nou pa kapav, enn zafer pe demare, nou pran ninport ki sitwayin, nou amenn li lor enn platform. Piske ena bann parti politik e nou fek angaz nou, donk nou enn tipe pli kalifie pou et la, pou nou kapav partisipe pou sa koz sitwayenn la. Donk, zot ti prevwar le 21, alor ki bann depite ti pe fer prestasion de serman a Port-Louis, o Parlman, pe vot Deputy Speaker, Speaker, Deputy Chairman of Committees. Eski sa laksion ki zot ti anvi fer 11 dimoun dan bann landrwa, dan nimero 1 kot ou, sete sur le pont de Grande Rivière Nord-Ouest, eski ou panse sa inn gagn lamobilizasion ki ti bizin, e si sa inn gagn enn linpak, inn avoy enn sertin mesaz? Biensir, parski nou finn azir dapre lalwa ki permet nou, parski dapre Public Gathering Act, 11 dimoun gagn drwa ek zot pankart, vinn milite, vinn explike, vinn fer dimoun kone. Ayla, se enn anze konsernan lasosiete, donk li konsern lapopilasion, me kouma se fer, si se enn mod de kominikasion, e li fizik. E donk, li fer so linpak antie lil, mo kapav dir. E nou gagn rezilta ki nou ti pe atann, hein. Setadir, ki zot ti pe atann? Nou ti pe atann ke lepep avek nou, e depar sa bann aksion la, lepep pran konsians de seki inn pase, parski li vre sa, hein, li vre tou seki nou pe dir, ena bann kestion ki nou poz nou, e tou dernierman, bann dernie devlopman montre nou, avek bann zistwar lareg, zistwar biltin bien pliye, et cetera. Donk, bann zafer ki du jamais vu, me plis ki plis, ena ankor bann lezot zafer, e bann dimoun pa lor lalis elektoral, dimoun mor inn vote, eski li normal? Eski zournalis interese pou kone sa bann zafer la, eski nou res trankil? Me tou, sak eleksion ena sa bann zafer la. Ena dimoun ki vot de fwa, inn servi lot kart, pe donn ti papie pou dir ki nimero van, ou mem kone nou ti al dan ritie. Nou viv sa, nou de ansam. Me nou gagn bann repons, komiser elektoral inn dir ki se pou sa ki sa, sete an deor, sete lor bann latab ki fer sa, me lor latab la, toultan ti ena sa, mwa. Mem mo rapel, swa sa, ki li 82, 83, ti pe dir vot nimero 7, nimero 10, nimero 12, ki lor biltin. Li dan latradision mem sa. Bizin ena de, trwa ti zistwar ki sorti, me an reg zeneral, sipoze tou inn bien pase. Jean-Claude, tou seki mo'nn dir taler la, li relie. Mo pou revinn lor mem zafer. Ena sertenn kiksoz ki nou aksepte, e pandan dezane, de deseni, kot inn ler pou pran konsians kot sa bann zafer la bizin arete. Parski pou bann fitir zenerasion, li pou pa ankor parey, nou pou res dan mem sitiasion, li pa bon ditou. Pou mwa, le sistem, li'nn depase, vreman depase. Mintnan, par rapor a sa zafer, li bon ki ou'nn koz sa zafer nimero la avek mwa, dimoun ti abitie vot nimero, parski alepok, ena sertenn dimoun pa ti vreman konn lir, et cetera. Se enn verite, e ki nou bizin dir, me ziska ler li ankor parey. Me pou sa rezon la, mo ti dir taler la, ena enn dezord dan le sistem, dan le pei, dan lezinstitision, dan tousala. E ISC, se pa enn institision ki nou kapav, kouma dir, nou pa kas latet, nou dir, roule mem, tou bann ane ki ena, nou ale koumsa. Mo panse nou bizin met enn frin. Mo pou donn enn lexanp. Mo'nn poz kandida lor nimero 1. Letan donn mwa mo nimero pou le 22 oktob, mo nimero ti nimero 32. Nou bizin atann, dapre lalwa, nou bizin atann le 25 pou ena dezisteman. Lerla, pou gete si ena dezisteman, mo nimero kapav dekale. Ariv le 25, dan nimero 1, pena okenn dezisteman. Donk, mo nimero inn res 32. Mintnan, kouma mo pou konfirm sa? Mo al lor sit, mo al lor sit, mo al lor sit, la Komision elektoral, ISC, wi. Komision elektoral. Mo trouv mo nimero 32. Mo rant lor seki nou dir nimero 1, Defi Media, et cetera, ki dominn lasenn mediatik. Lor Defi Media, mo tape, mo trouv mo nimero 32. E pa enn fwa mo'nn fer sa. Mo'nn verifie sa de fwa apre le 25. Mo pran telefone, telefonn bann la dan... Mo pa bizin telefone, nou ena enn sit elektoral pou informe nou, pa kapav induir dimoun dan lerer. Seki mo fer, mo rekonfirme mo nimero 32. Mintnan, mo pe bizin fer mo lafis, parski leseans pe aprose, mo bizin fer mo lafis. Mo lafis inn fini fer. Kisannla bizin vote, dan nimero 1, mo nom, Guyane N'oubliez Pas, nou sinbol, setadir enn zwe dam, mo nimero 32. Lafis inn fini fer. Mo koleg kandida o nimero 19, Stéphane Duval, telefonn mwa, dir mwa pou nou tou, inn res parey, me pou twa inn dekale. Mo dir li, se pa posib. Li dir mwa pourtan. Mo dir li, me se tro tar. Mo fer enn devwar, mo inform laprezidant e osi le fondater Parvez osi. E la, mo mem, mo pran desizion pou ki, le landime, mo telefonn lakomision elektoral. Efektivman, mo telefonn lakomision elektoral, zot dir mwa, zot pa kapav explik sa, me zot pou kapav revinn ver mwa. Me mwa, mo trouv problem la. Mwa, mo bizin fer mo prop lanket. Mo enn kandida, me mo bizin kone osi, taler mo konn ledikasion. Nou bizin kone kifer ena sa problem la. Kouma mo kapav sorti nimero 32, nimero 33 ti Ariane Navarre-Marie, mo sorti nimero 32, mo vinn nimero 29, e pa finn ena okenn dezisteman. Ofet, mo pe reponn lakestion ki ou'nn poz mwa la, Jean-Claude. Konsernan nimero, nou pe koze la. Bann dimoun vot par nimero. Akoz sa, mo pran sa kom enn lexanp. E mwa, mo enn viktim de set sitiasion. E mo pa kapav res trankil, parski, ki kone, akoz sa mem, mo finn enn viktim, mwa osi, mo finn afekte dan mo dimoun ki bizin vot mwa, pa'nn vot nimero ki bizin. Ki bizin. Seki arive, zot dir mwa, zot pou revinn ver mwa. Me personn pa'nn revinn ver mwa. Mo'nn informe, mo'nn telefone, mo'nn fer kone. Mintnan, mo pou explike ki problem ki'nn arive. Mo nom de fami, mo patronim, se Meyepa. Donk, se ME. Normalman, dapre le rezis, nou donn bann nom, bann sif par rapor a let alfabe, an ord. An ord alfabetik. Alfabetik. Mintnan, mo apel Meyepa, e fini ME, li vinn Navarre-Marie, savedir li vinn dan N. Savedir, pou dernie M, se mwa. Si o depar, lakomision elektoral fer enn gran erer koumsa, o depar, mem dan le sistem, mo pe koz le sistem la, hein, mo pa pe akiz bann personel, le sistem ena enn problem. Kouma zot kapav donn mwa nimero 32, kan ena bann dimoun kouma Miniati, ki ti kandida, MI, li ti avan mwa, Moutien, Lindley Moutien, ti avan mwa, MO, e Mulin, MU, ti avan mwa, mwa mo ME, mo... Aksan egi. Wi, aksan egi, bien sir. Ou panse ki sa aksan egi la... Non, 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 pa ditou. Aksan egi, li pa kapav sanze, parski bann la inn fer enn erer dan le sistem. Mintnan, akoz zot al trouv sa dernie ler, donk, zot met lord. Mo pa krwar le 26, napa dir mwa ki wikenn, se pa kwa, me enn zafer ki ongoing sa. Zot sanz sa apre. Letan zot sanz sa apre, Jean-Claude, nou kapav verifie, enn prev a lapwi. Hein? Se konparab. Le Defi Media, mo ti ankor touzour nimero 32. E lakomision elektoral inn met mwa nimero 29 apre. Comment se fait-il? Kot Defi Media finn gagn mo nimero 32? Sertennman de la par de lakomision elektoral. Me kelkepar, finn ena enn defayans total. Donk, nou trouve ki bann parti lopozision pe depoz enn rekour, zot pe fer enn demann d'annulation dapre le term de la loi, 21 zour apre proklamasion de rezilta, setadir, gran maximum, sa va et le 28. Isi, ou pe travay lor bann la? Ou ena lintansion avoy de trwa findings pou zot kapav, kouma dir, kolabore avek sa de gran parti la, le trwa gran parti, le Parti Travayis, le PMSD e le MMM? Wi, Wi, nou enn lekip, nou pe travay an konser ansam, e dayer, e lerla nou pou pran bann desizion ki bizin, me ena enn kolaborasion avek Me la, sa, tigit zour la, vreman, tigit zour. Wi, wi, me nou an kontak, nou pe travay lor la, parski ena sertin zafer ki konsern lapopilasion, e osi, e seki fek pase, nou finn et viktim de sa, me ki pou arive pou lavenir? Nou res trankil, me nou bizin fer kiksoz. E si zot fer kiksoz lane prosenn, bon, nou pou ena enn nouvo, donk, lane prosenn, setadir depi zanvie la, dan enn mwa edmi, anou dir enn mwa edmi, pou ena enn resansman bann elekter. Eski mintnan ou pou swiv sa de pre, ou pa get dan nimero 1, mo pa kone dan, petet, si pa nimero 1, nimero 20, si tou bann dimoun pe anrezistre, petet dimoun ki la, ki apre disparet lor lalis, eski zot pou swiv sa antan ki parti politik, antan ki vis-prezidan enn parti politik? Sa bann 520, al dizon nimero 1, se 520, nou pou al gete si sa 520 la rant lor lalis kare kare. Dan sa 500 la, Jean-Claude, finn ena dimoun ki pros de mwa, ki ti pou vot mwa, pa'nn resi vote. Li pe koz fami la. Ok? Donk, mo finn afekte avek sa. E seki arive, e pou lavenir la, nou pou ena enn drwa de regar. Me se pa nou ki ena le kontrol di sistem. Me se ou marsandiz sa, se, kouma dir, ou enn magazin, be, ou vann, mo pa kone mwa, ou vann lamizik. Ou bizin ena lagitar, ou bizin gagn ou batri, ou bizin gagn, dapre stil lamizik, si ou fer sega, ou bizin enn ravann. Se pa bann dimoun ki ou vinn asiste konser la ki pou donn ou ravann trete. Se osi ou bizin gete, mo pa kontan sa mo marsandiz la, me sa bann elekter la, se marsandiz, parski se bann la ki pou vot pou Guyane, me pa, ou enn, ki ninport ki parti, ke se ou marsandiz, ou bizin gete si ou marsandiz bon, lamizik bon. Pa zwe konser, mo dir trwa kamarad lavey inn zwenn, zot dir se landime matin, zot pa fer enn konser, kan nou pou gete, se enn personn pa pe swiv so kamarad. Se ou marsandiz sa, mo pa kontan sa mo marsandiz la, me se bann dimoun ki ou bizin gete si zot la, zot bien la. Se le rol di parti politik osi, sa. Mo dakor. Me la, nou pe koz pou lavenir. Me nou finn et viktim la. Wi, me nou finn et viktim. E nou finn et afekte. Enn viktim teribleman afekte. Parski, mwa, mo pe dir, nou pa kapav aksepte, nou pe rant dan 2020, ki dimoun mor inn vote. Non, mo pa pe koz dimoun mor la. Mo pe dir bann dimoun ki pa'nn anrezistre, ki ou kone, ki ou'nn trouve dan nimero 1. Wi. Eski ou pou dir bann la, ou fer enn swivi, bann la dir, ekout sa, madam, bann la pe pase, pe pase, si pa an me, al dan lekol, si pa ki lekol pou ena dan, pou nimero 1, al fer ou anrezistre, verifie, chek lor SMS, avoy lor 789 ou nimero kart didantite nasional, verifie ki ou pou kapav vote an, mo pa kone, bon, si ena enn eleksion ki pe vini apre le 16 out 2020. Biensir, antan ki parti politik, nou pou la, pou vreman an proksimite ek lapopilasion, pou fer enn swivi de seki pe pase. Me selman seki mo pe dir, se ke le kontrol, li pa dan nou lame. Le kontrol, se le sistem. Ou kapav verifie, ou kapav dir, ou kapav koz avek le komiser elektoral, dir, bon, sa, nou anvi kone, bon, nou anvi gete inpe kouma sa pase. Kouma sa pase pandan sa bann zour ki pe fer sa resansman la. Bon, Jean-Claude, permet mwa dir enn zafer. Mo finn aprann kot ena sertenn plas, kot lalis de rezis elektoral, li pa ti ditou pre, parski finn donn lalis plito bann local government. Seki fer ena enn problem ase grav dan le sistem. Non, me kan, mo antierman dakor lor sa pwin ki ou pe dir la. Me tou dimoun kone ki lalis elektoral, li pibliye le 16 out de sak lane. Se enn exersis anuel. Met Bassin inn explike ki pena enn lalis elektoral permanan. E lalwa dir ki kan bann la pase, se kot ou pe rezide le 1er zanvie, seki apel sa the prescribed date. Setadir, si sa lane si la ou abit Beau Bassin le 1er zanvie, lane prosenn ou sanze ou al Quatre Bornes, ou bizin vot dan Quatre Bornes, ou pa kapav vot dan Beau Bassin. Wi, me mintnan, Met Désiré, li pe dir sa, wi. Basset. Met Basset, wi. Me seki arive, nou bizin konprann zafer. Se ke li pe dir sa o nivo lalwa, kote legal. Mo ti dir taler la, mo redir enn zafer. Li pa mesan kan mo pe dir sa. Ena enn ledikasion a fer, ena enn kominikasion a fer. Eski 1.3 milion abitan konsian sa zafer ki nou pe koze la la? Non! Se aster la, atraver sa problem ki finn arive la, mintnan finn ena enn evey de konsians de lapopilasion. Me mem problem ti ena an 2000. Nou pou dir ignorance of the law is not an excuse, li pa sa. Parski seki profit de sa, sorry, me bann parti tradisionel finn osi kiltiv sa bann zafer la. Donk, finn gagn bann elekter, kouma dir, fotokopi, san zot mem zot konsian keske se lapolitik. Mo redir, nou pa fer politik pou gagn mazorite. Nou al fer politik pou et o servis de lapopilasion, pou aport nou kontribision o devlopman di pei. E sa, li konsern le travay. Nou pa kapav pa travay, nou atann, parski isi nou pena bel rises isi. Nou pena lor, nou pena diaman, nou pena petrol. Fode pa ki lapopilasion pe atann, e la, ki seki arive? Taler nou ti pe koz lor lakanpagn. Tre malsenn. Nou pa kapav fer enn kanpagn avek zis bann video ki montre bann skandal, sakenn pe kritik so kamarad. Ekout, le tem prinsipal, se kisannla pe donn plis dan kote pansion. Me lanze e fose, Jean-Claude, pou lapopilasion. Me il est vrai ki nou tou, nou travay, nou tou, nou anvi gagn kas, nou tou, nou bizin zefor a fer. Me se problem e grav, parski nou ena sertenn konsepsion ki nou pou gagne ar twa. Me tousala, li vinn o nivo lapopilasion. E si nou pa aret sa, ena enn ledikasion a fer. Nou pa pe dekor pli kone. Antan ki enn patriot, nou ena nou lavwa, nou ena nou konviksion. Nou pe dir ki sistem la inn demode e ki le mindset de lapopilasion bizin an akor avek letan ki nou pe viv e pou bann fitir zenerasion. Mo bien kontan ki ou pe koz sa zafer ki apel promes elektoral, apre ki vinn bann mezir elektoral. Me sa depi 1976, se bann politisien mem ki vini. 76, mwa mo ladan, mo pe al kolez, mo sort dan lekol, mo pe al dan kolez. Enn eleksion omilie, mo bann paran nepli bizin pey lekol, mo pe al Kolez La Confiance. Ti pe pey 150 roupi, swa 125 roupi, ki ti ase ser alepok. Chacha Ramgoolam, de semenn avan eleksion, li vini dir ledikasion segonder gratwit dan lepei. Nou vini transpor gratwit pou bann zanfan, transpor gratwit pou bann vie dimoun, ena gagn tablet, ena gagn laptop, ena gagn tou kalite. Me la nou trouve depi de eleksion, se inpe, se bann dimoun ki vote, se bann vie dimoun. Alor, CP finn vini avek 3500, vinn 5000, inn fer lamem formil, inn fer li sorti 6700, inn al lor 9000. Mo'nn ekout diskour di Premie Minis dan so statement o Parlman pou la premie seans de la septième Assemblée. Li revini, li dir ki, bon, an 2014, li ti 3000, la, desam, 5 an pase, inn ariv 9000. Donk, lapromes elektoral, se bann politisien ki met sa ladan. Pa mwa ki ena demande, pa ou, pa mo mama, pa ninport ki, dir, ba la, met sa 9000 roupi. Si mo rapel bien, se le Premie Minis ki anons sa lor Lazourne Internasional de Personn Aze a SRVCC, ki pou dir ki si ou vot mwa, pansion pou vinn 13 500 roupi alafin de mo manda, mo pa kone kan. An 2024, mintnan se an 2024, si tou va bien. Ti target sa. Ti target, wi. Pa ti dir, pa dan zot dezir pou dir tou bann zenn pou gagn travay, me ti target sa. Wi. E enn targeting ladan. Anfet, targeting la, e lot mo, se ki tou e kalkile. Ok? E eski li vreman enn kiksoz ki nou kapav dir onorab pou ki zis sa zour ki fer enn rasanbleman de enn personn aze, profit de lokazion avek, kouma nou kone, nou ena enn popilasion vieisant, e silver, nou apel sa silver economy, pli konn sa ki nou, e servi sa linformasion la atraver enn rasanbleman pou dir enn mesaz ki pou ena enn linpak lor enn fitir eleksion ki pe deroule. Eski, dan labalans, eski li korek? Nou bizin poz nou lakestion. Li profitab a sertin group de lapopilasion e mo rekonet kontribision bann personn aze. Mo pa pe dir ki bann personn aze pa merit sa, mwa. Me apar bann personn aze, Ena bann dimoun, ena bann dan bann sitiasion preker. Eski li normal, dan le trwaziem milener, a Lil Moris ki nou pe dir, finn ena evolision, gran devlopman, metro leze, gran, gran koze, e la osi pa metro leze, se tram. E dimoun ankor pe viv dan bann lonzer, e nou fek trouve kisa lefe, kisa dife kapav ena dan se zanr dabitasion a Baie du Tombeau. Me kisannla ki sa politik sa? Nou bizin kone ki nou pe fer. Nou pe donn pansion pou bann personn aze ki inn travay o servis di pei, nou rekonesan, nou vreman ena nou gratitid anver zot, sa se wi, mo aprouve, me pou lezot konpozan de lapopilasion, tou bann zenn ki pa pe gagn travay, inn fini gagn zot degre, pa pe gagn travay ki bizin, ki pe fer pou zot? Ki pe fer pou bann dimoun ki dan lebezwin, sitiasion de povrete extrem? Mo pe koz sa parski mo kone, mo lor terin, ena bann dimoun vreman dan lamizer dan lepei. Me kisannla ki pou tir zot la? E mintnan, kot gagn kas? Kouma mo pe dir, nou pena petrol isi. Nou pena lor, diaman isi. Se atraver bann mezir bidzeter ki gagn sa kas la. Donk, fode pa nou panse ki gouvernman se le bonom Nwel, li pe vini, li pe donn sa. Bon, bann la pe sible pou zot stratezi politik. Me lansam de lapopilasion, nou bizin viv nou prosenn ane la. Bizin tir sa kas la, kot pou al tir sa? Eski bann la pou pran dan zot kas personel, parski ena odela? Eski li normal ki bann dimoun parmi le pli ris se trouv bann dimoun ki dan lapolitik? Kot zot gagn kas? An roupi nou pe koze la. Me lekonomi osi deroul an roupi. Savedir, o non de lapopilasion, ena sertin dimoun finn anrisi extrememan, odela, a lexe, e kot enn bann dimoun, zot et neglize e zot kondane pou res dan sa sistem la. Se sa ki nou pe dekriye o RCP. Se ke bizin enn lekilib pou ki larises de Lil Moris, li et partaze. Ekitableman. Vwala. Se bon, nou terminn avek enn zafer, enn not inpe pli zwaye. Mo kontan le mo not, ou pe partisip dan konkour Sega de lane. Alor, kouma nou aprann sa bon nouvel ki ou sante inn selektione lor, mo krwar, lor Radio Nasional? E li enn plezir pou mwa parski mo kontigne dan mo seminnman. Mwa enn artis, mwa enn santer patriotik. E mo sant pou lanasion, e mo ankor pe sant pou lanasion. Mo demare mem, mo ti dir an 82. Gramatin mo leve, tanto mo al dormi, lepep Moris kriye, nou ape gagne. Ena enn rises terib atraver Larepiblik de Lil Moris. Moris dabor, Rodrig, Agalega, Chagos, Sin-Brandon e Tromelin. Tout est relié. Tou sa la, li konsern lapopilasion. Lapopilasion bizin konsian de sa. E pou le moman la, lane dernier, mo ti sant, mo sante Chagosien ki ti a la une. Mo ti sorti 11em du klasman du disque de l'année. E la, mo dan preseleksion. E mo pe atann ki bann dimoun vote pou ki mo sante Rodrig e kapav al pli lwin ki kapav. E donk, ladan mo parl de lakiltir rodrigez. Fode pa nou oubliye ki Rodrig inn partisip boukou o devlopman di pei, finn aport zot kontribision atraver bann atlet sirtou, ki reprezant nou, fode pa nou oubliye sa. Koumsa mem mo ti dir taler la, politik, li bizin ekitab, seki dan tou le konpozant ena bann rises, setadir bann zil osi ena, e mem osi o nivo kominoter osi, pena okenn kominote, kouma dir, ki pli siperyer. Nou tou nou enn sel, Morisien, patriot, sitwayin angaze, les nou ralie nou ansam pou Larepiblik de Lil Moris. Mersi. Donk, enn sel lepep, enn sel nasion, nou termine avek Ale Moris. Sa mem sa.